Цӕгат Ирыстоны хъармгӕнӕн рӕстӕг цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сентябры тынг кӕй фӕуазал, уый тыххӕй хъармгӕнӕн рӕстӕг райдыдта рагагъоммӕ. Бӕстон цӕстдард дӕрддзӕф хъӕутӕм дӕр. Ныртӕккӕ Уӕллаг Фыййагдоны хъармгӕнӕн куыстуат ӕвӕрынц италиаг хъомысджын пец. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъарм кӕнынц ӕппӕт социалон уагдӕттӕ дӕр. К началу отопительного сезона были подготовлены все 152 учреждения республиканской собственности. Это 37 учреждений, это объекты образования, 74 это Министерство здравоохранения, 8 учреждений Министерства физической культуры и спорта, 26 Министерства труда и социального развития, 7 учреждений Министерства культуры. Соответственно, были подготовлены все объекты образования. Начало отопительного сезона в целом подошли с нормальными показателями. Все котельные теплового хозяйства были подготовлены на 100%. Пресс-конференцийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй 2024 азы онг Алагиры районы хӕххон хъӕуты дондзӕуӕн системӕ рацараздзысты. Ныхас цӕуы Бурон, Уӕллаг Зджыд ӕмӕ Зынцъарыл. Дзуапдӕттӕг министрадты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Ӕрдзырдтой газӕй ифтонг кӕныны хъуыддагыл дӕр. Мӕздӕджы районы поселоктӕй дыууӕмӕ хӕтӕлтӕ дарддӕр уадзынц. Газы гӕрзтӕ нӕй Хурыхъӕу ӕмӕ Кусовойы. Ацы хъӕутӕм цъӕх артаг ӕрбауадздзысты Кӕсӕг-Балхъарӕй.